Díomh Margaret Tónrí sanam dom is as chathair na Gaillimhe agus is únar tribes press me freisin. Agus támuid sa comórta seo an mlína agus támuid ag bant an tatan bas an comórta seo. Thula mé faoin comórtas ó Gaillimhe le Gaeilge agus thug si bhláin tacaíocht dúin I tribes press chun an Ghaeilge úsáideann níos mó sa comhlachtaí agus má Ghaeilge féin a dheabhsú chéim an líonú líne caiiciis chun Ghaeilge chlachtaí agus bhí sé an táachta I rith an pandem. Úsáideann Ghaeilge I Tribes Press astruimid leabhar ó Ghaeilge go béarla agus tá Ghaeilge ar siar gréasán agus freisin ar an meán bóisialta. Gnáirí leis na comhlachtaí eile atá páirteach sa Gradam seo.